Son biji he gole orot olo bujunge. Son biji biji hai, bujo lega agede. Te sara hojire jeye, ikko bhikkhu, orot bhikkhu gajo tole boi age. Te hoide, "Sajen na sugu hude, son biji biji hangotte mui duk, hekkul ui diye se sari, duri, hekkul ui diye ta du saba mui hujje hoi, bhante muiyo bolo hujje hom gor." Te bolo hujje hujje, ek sapta komosta bole orotto lab oye. Sibe ki bebosta hole hedo? Son gabi ebi, son biji biji hedi. Ei je degede ta do man ki akkune je ebe bai lage na. Son biji je boi hola hu. Te na hole sen je ui sari arjo sotto gyan tar udoy oyede. Sari arjo sotto gyan jodi udoy oi, potitto somosto gyan jodi udoy oi, asokko gyan jodi udoy oi, te na dugottun gena koi parle mui dugottun mukto olung, suk. Ei gyan udoy no ole, tui duk peba, norok puriyo goi. Te Buddho do hor, sari arjo sotto potitto jodi ei dhormo jodi je no jane, je no buje, te odhopate jebo, punojonmo obo, na opayot puribo goi. Te do hoi jade. One hoi dile o, sari arjo sotto no janile, no bujile, potitto sompotti no janile, no bujile, sigun opayot jebak, punojonmo obak, odhopate jebak. Ei, odhopate jebak de bujor? Egon son, ta hoide, bono manje doctor hitte hoi. MA pass o no paribo kong. Kiya? Porko bongso ebar sorot jai. American doctor ole sot no jebo ate, lajebo bode, bujoj? Bujoj? Iye tumi yo jeba iye. Porko no ole mijibi, Anando Biharot jeba. Bujoj? Ei je doctor, te Anando Biharot jeda noi, sorot jeda noi. Ei je jino bodile mitto noi. Haroloi jodi no miliye, no bije nirban jei pare de, otte igun sadharon bhikkhu. Halloi miliba, song guriba, Sariputro ho, Modgolayon, Mohakoshyop, Anando, sekke orot no nei. Ei sigun be miliye, igun je mohagyani, ha? Arjo sigun, tara hon pode je gelak, sei pot lokko guri ami, sei pode gele ami dugottun giriye mukto obong ebong nirban suk upolobdhi guri paribo. Bujoj? Te Rajguru Bhante Tripitokko pojje goi, te nije uye monot nei hor puri pellong goi. Bujoj? Kichu nei. Te egon dhormo sen, sutro binoy bole noi, mui bijai no guri bujini. Egon sangotte judi polliye binoybo 4 bojor, sutro 5 bojor, obhidhormo 5 bojor, 14 bojor pora poribo. Te hissu monot pore paribo de, bujoj? Sini ba school, college baneye pora poribo. Bujoj? Te ama bhikkhur, mui sange mui gyane ja degong, ei schoolot porana usit noi. Schoolot porle Buddho dhormo ar hi ode? Poriyani oi jebo goi. Mui bol hoda hoi hodon, hoda hoi bole suor hadon, mer hadon, matro tun de ani osiyan. Ei idu iya suni jodibal. Mui nuo nuo idu isongni more mile huyon dide. Onath ashromo mastor, iya, thakur. Matric bele porikka dedon doi. U togol suri du. More mile huyon de Changma mile. Nogolot bele duri piyon. Mastor oide Hindu mastor, Musulman mastor. Nogolot piyon de duri, matric porikka dedon de. Todat duri bele nigili ekka iskulottun bel bel baro sadhu. Se mile une odon bhante hor, ami bella jeye hor. Sa, se duchan kar ho, ki thaguno dunya mastor no ko. Duchan kar ho. Hi? Ar to thoda thuri nigili gel de. Kiya? Tumi sadhu? Tumi nokol kiya goro? Hi udon de? Ei, te ijjottan har jai, har gel? Thaule ijjot gele noi? Ei, sigun hi nada manjo puo, gorib manjo puo, gom manjo puo, ekko